Bon dia, so vivo directo for di Museo Arqueológico. Nos combersa un rato cu señor Harold Kelly. Señor Kelly, bon dia, danki pa ricibi nos. Nos ta den un momento bo bista toch historico, caminda nos ta bin ta descubriendo con nan bou di nos suela. Mucho profesional mi no ta den e ramo aki, pero conta nos kico ta tuma lugar awe cu tur e studiantenan aki presente. Si, bon dia. Masha danki pa oportunidad. Si, awe nos ta cuminsa cu e di dos fase di e field school. Ayer nos a finalisa e prome fase, caminda cu nos a traha pa tres siman na Bringamosa, na un sitio arcaico. E sitio aki ta fecha 1500 prome cu Cristo, ke ta ongeveer 3500 aña bieu. E nanan nos a escava nuebe, of no, sorry, nos a escava en total 10 test pit, cual ta buraconan di un pa un meter. I nos a bai vertical bou tera pa wak ki tipo di informacion nos por haña por medio di artefactonan cu nos ta cu nos por encontra y tambe si tin rastronan di actividadnan manera staka di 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 ban bisa di structuranan ke koni. Dus durante e tres simannan aki nos a echt haña un bon idea ban bisa ki parti di e sitio tin actividadnan, ki tipo di material e hendenan ke a usa den pasado, dus e indianonan a usa den pasado, ki tipo di dieta nan tabata tin. Dus awor ki mi tin un miho idea tambe pa pa sigui den futuro ki Ban bisa ki área di e sitio mi por sigui den futuro. Banda di e e eskavashon nos a haña, òf ban bisa banda di haña materialnan manera piedra ku kokolishi, nos a haña par material hopi interesante i tambe importante pa e periodo aki, kual ta serámika. Den pasado nos a hasi un investigashon ku a kambia e promé periodo, promé tabata yama preserámiko, pero na Spaans Lagoen nos a haña vários sitio ku tabata tin serámika, pero e serámika aki tabata riba e superfisie. Dus esei ta ta hasi ku anke ku nos tabata bisa ok e ta e hendenan ki tabata bin ku serámika, awor ki ku nos a bai koba na Bringamosa nos a haña serámika bou di tera, e ta ègt indiká ku nan a trese serámika aki. Dus e serámika ta kon for ku ban bisa ku kulishi ku piedra. Banda di esei tambe nos a haña diferente weso di bestia manera posiblemente tortuga i piská i tambe un otro ban bisa un otro resto di di un di un baka ku E tabata den e periodo historico, pero e nos tin cu bay wak ki relacion e tin cu e sitio aki, pasobra e ta dos periodonan basta leu fe di otro. Pero e e field school a bay hopi bon, nos mi ta hopi contento con e studiantenan a traha. Y awor aki nos a caba cu e prome parti, dus awor nos a sigui cu e di dos parti, cual ta procesa e material. Dus prome nos ta saca e material for bou tera, nos ta procesa pa comprende mas miho y una bes cu bo laba e material bo por wak Ban bisa rastronan of wak sierto karakteristikanan ku bo no por haña ora bo wak sa kefe di tera. Dus, despues di esaki nos ta bai dokumentá e material, enton asina e a base di esei mi por yega na komprendé ki aktividatnan tabata tin na e sitio aki i ki tipo di manera e hendenan a eksplorá e área. Awor mi por bisa si ku di loke ku mi a wak e ta parse mi ku e sitio aki tabata tin un posishon stratégiko pasobra ku e ta, ban bisa, e hendenan a yega na Spaans Lagoen ora nan a bin for di sea Karibe Kolombiano òf Venezuela. Anto djenana nan a hasi nan aktividatnan na Spaans Lagoen mes, pero nan a bai tera aden, dus por nan den me, si, nan a bai un, e ta ongeveer un kilometer leu, anto djenana nan a sigui eksplorá e isla, anto esei tabata un kaminda ku nan tabata por a bai bèk na e rekursonan marino, pasobra nos ta haña rekursonan marino na e lugá aki bou di tera, dus na e ran, e ban, e ta na un banki di un roi, ke men e ta ègt un lugá ku e materialnan aki no ta kon for, i eso ta mustra mi ku oke hendenan aki tabata tin un lugá ku nan tabata ègt Por ta serka di e rekursonan marino, pero tambe ta duna nan posibilidat pa eksplorá e parti paden di Aruba. Kuantu aña, siglos aki ta hiba nos atras ku e ku boso diskubrí awor aki? Sí, dus loke manera mi a bisa awor ta ongeveer 3500 aña patras. Dus esaki ta e promé hendenan ku a yega Aruba i a kuminsá eksplorá Aruba. Dus e sitio aki ta unu ku ta hopi úniko. Tin un no so mas ku ta asina, dus ku ta tapá bou tera. Pasobra manera mi a bisa e otronan ta material riba superfisie. Ken ki nan por ègt haña un hopi mas mihó idea ki tur e ban bisa e e kuminda ku nan a usa, e aktividatnan ku nan a hasi i kon nan a eksplorá i tambe kon nan a adaptá na e situashon nobo. Pasobra manera mi a bisa ta e promé hendenan ku a yega Aruba nan no tabata tin konosimiento di e rekursonan ku tabata tin i kon e isla tabata hinká den otro i ki sistema tabata tin òf kon e sistema di naturalesa tabata funshoná. Anto via di E sitio aki nan a kuminsá eksplorá i komprendé mas mihó kon nan por biba riba Aruba. No tin un idea di kuantu aña pasá sobiando djele? Sí, 3500 aña pasá ongeveer. Sí, sí, sí. Dus atrobe manera mi ta bisa esei ta e e promé fechamentu ku nos tin, pero awoki ku e material aki ku nos tin nos por bai fecha mas, nos por haña sa si e sitio aki a wòrdu usá un biaha òf el a wòrdu usá dor di mas tempu i tambe si el a wòrdu usá pa un periodo kòrtiku òf periodo mas largu. Kiko ta bes ku e materialnan aki despues ku tur kos ta kla? Ta bai bira parti di un eksposishon? E ta bai traha buki di dje? Ki ta pasa kuné? Sí, dus e materialnan aki, dus eigenlijk full e field school aki ta parti di mi mi trayektoria di PhD, dus mi investigashon PhD den Islanders at the Helm, unda ku mi ta bai wak Kon e hendenan na Aruba a adaptá na kambio klimátikonan i tambe na e nan na nan ban bisa e sistema natural di Aruba i kiko nos por siña di esei i kon esei por yuda nos pa loke ku nos ta bai enfrentá awor aki ku tambe nos ta bezig ta riparando e efektonan kaba di djele. Hopi bon. Danki Harold i éksito. Un plaser, masha danki. Ja, si por kombersá ku dos studiante. Goeiemorgen, naam en een beetje van deze project voor jullie. Bon dia, mijn naam is Emma en ik ben tweedejaars archeologiestudent. En bon dia, ik ben Zoe en ik ben ook een tweedejaars archeologiestudent uit Leiden. En de afgelopen 3 weken hebben wij stage gelopen hier in Aruba en hebben op de Bringamosa 5 site meerdere testpits geopend. En dan gaan je laag voor laag, hebben we alles eruit gegraven, hebben alles gezeefd. En we hebben best wel een paar vette vondsten gedaan. We hebben tot nu toe al botten gevonden van verschillende dieren, ook een paar vissen. En we hebben pottery sherds gevonden die we nu nog aan het onderzoeken zijn. En verder heel veel schelpen die zowel gegeten zijn als tools gebruikt. En stenen die ook mogelijk als tools zijn gebruikt. En die zijn nu achter allemaal, worden die gewassen nu. En we hebben het echt heel leuk ervaren. Het was echt een hele bijzondere stage. En wel heel heet, heel hard werk. Want je hebt ook lange mouwen aan en een lange broek en alles. En van het zeven komt er allemaal stof vrij. Maar het geeft echt heel veel voldoening. Het is echt heel erg vet. En deze project is voor jullie school, voor op Aruba of in Nederland? In Nederland, ja. Voor onze opleiding moet je 6 weken lang stage lopen. Dus wij doen nu de helft hier zo. En dat is dan echt een veldwerkstage. Dus dat je in het veld bezig bent met graven, met het materiaal echt werkt. Om ermee kennis te maken. Oké, en vandaag hebben jullie activiteit, vandaag en morgen ook, toch? Ja, klopt. Ja, we gaan vanavond van 5 tot 7 inderdaad wat meer vertellen over ons studentenleven in Leiden en in Nederland. En er is ook ruimte om vragen te stellen aan ons, voor degene die nieuwsgierig is. En morgenochtend gaan we van 9:30 tot 11:30 de vondsten met de mensen die willen. We hebben nog 5 plekken over. Hier wassen en dat willen we ze graag leren. Dus bij deze de uitnodiging. Wat voor soort personen kunnen ze komen? Jonge personen, grote personen? Iedereen is van harte welkom. Ja, maakt niet uit, jong, oud, prima, alles goed. En hier is zelf bij het museum? Ja, bij het Nationaal Archeologisch Museum hier in Oranjestad. Ja. Hartstikke bedankt. Yes, dank Hartstikke wel. dank je. Bij bom? Oké, okay, poi chiamano un po' non sta con portrait in 4 junto con.